Il était une fois un empereur de Chine qui vivait dans un magnifique palais. Tout y était si beau et si précieux que les courtisans marchaient sur la pointe des pieds pour ne rien abîmer. Le jardin, connu du monde entier, n'était qu'enchantement et féerie. Il y avait plus de 1000 sortes de fleurs, aux parfums envoûtants et aux couleurs délicates. Chacune avait un jardinier particulier pour s'occuper d'elle. Au bout du jardin se dressait une magnifique forêt, aux grands arbres. Et par-delà la forêt s'étendait la mer, bleue et profonde. Mais l'empereur n'allait jamais jusque-là. L'endroit était bien trop éloigné de son palais. Dans la forêt vivait un rossignol dont le chant était le plus beau et le plus pur du monde. Le soir, les pêcheurs arrêtaient leur travail et les voyageurs s'allongeaient sous les branches pour écouter sa merveilleuse mélodie. Les poètes écrivaient de très beaux livres sur le royaume de l'empereur. Un soir que l'empereur, assis sur son trône en or, lisait avec fierté l'un de ses livres, il tomba sur ce passage. Ce qu'il y a de plus beau dans le royaume de l'empereur, c'est le chant du rossignol au fond de la forêt profonde qui borde la mer. Il devint tout rouge et se mit en colère. Quoi ? Moi, le plus puissant et le plus riche des empereurs de la terre, je ne connais pas ce rossignol extraordinaire ? Il se trouve dans mon empire et dans mon jardin, et je n'en ai jamais entendu parler. Il sonna la clochette qui ne le quittait jamais. Le grand conseiller et tous les courtisans du palais accoururent aux ordres de sa majesté. Je veux qu'avant la tombée de la nuit, on ait trouvé ce rossignol. Je veux qu'il chante pour moi ce soir. Sinon, je vous ferai couper la tête, dit-il à son conseiller. Le grand conseiller et les courtisans scrutèrent toutes les branches des arbres et tous les buissons du jardin. Oh, ils furent vite épuisés, à force de crier et de siffler pour appeler le rossignol. Reposons-nous un moment. Nous allons réfléchir en buvant une tasse de thé, dit le conseiller. Mais où ce rossignol peut-il bien se cacher ? La cuisinière qui leur servait le thé avait écouté la conversation. Moi, je sais où le rossignol se trouve, leur dit-elle. Je vais l'écouter chanter tous les soirs. Son chant est tellement beau. Souvent, j'en ai les larmes aux yeux. Le grand conseiller, terrifié à l'idée qu'on lui coupe la tête, lui ordonna. « Conduis-moi vite jusqu'à lui. Il doit chanter pour l'empereur avant la tombée de la nuit. » Et ils partirent chercher le rossignol dans la forêt, au bord de la mer profonde. Soudain, la cuisinière s'arrêta devant l'arbre le plus haut de la forêt. « Regardez là-haut, tout en haut! Le voilà !» s'exclama-t-elle. Effectivement, un petit rossignol, perché sur la plus haute branche, chantait, comme jamais les courtisans n'avaient entendu un oiseau chanter. « Joli rossignol !» cria la cuisinière. « Notre puissant empereur a beaucoup entendu parler de toi, et il aimerait que tu chantes pour lui à la fête qu'il organise ce soir, en ton honneur. » « J'en suis très honoré, » répondit le petit rossignol. Et il suivit le joyeux défilé des courtisans vers le palais de l'empereur. Au palais, tout était préparé pour la soirée. Éclairés par une multitude de lampes scintillantes, les murs étincelaient et le sol était tapissé de fleurs. Près du trône de l'empereur, un perchoir en or avait été installé pour l'oiseau tant attendu. Lorsque le petit rossignol apparut, l'empereur l'invita gentiment à s'asseoir sur le perchoir impérial. « Chante-moi ta plus belle chanson, petit rossignol, »
demanda l'empereur. Et le rossignol chanta. Son chant était si beau et si pur que des larmes se mirent à couler le long des joues du vieil empereur chinois. Il n'avait jamais rien entendu d'aussi bouleversant. Il voulut offrir un somptueux cadeau au rossignol, mais le rossignol refusa. Il avait déjà été récompensé. J'ai vu des larmes dans les yeux de l'empereur. C'est pour moi le plus riche trésor. Puis il chanta encore. L'empereur avait tellement aimé le chant du rossignol qu'il lui demanda de vivre au palais et lui fit construire une somptueuse cage en or. L'empereur passait beaucoup de temps en sa compagnie. Dans les écoles, on apprenait aux enfants le chant du rossignol et partout dans les rues, on chantait ses mélodies. Mais dans sa cage dorée, malgré la gloire, le rossignol n'était pas heureux. Il regrettait tellement son ancienne vie de liberté dans la forêt profonde au bord de la mer. Un jour, l'empereur reçut un paquet joliment emballé sur lequel on pouvait lire « Ce qu'il y a de plus beau dans le royaume de l'empereur, c'est le chant du rossignol. » Curieux, l'empereur l'ouvrit et eut le souffle coupé en découvrant le présent. C'était un superbe rossignol mécanique couvert de pierres précieuses. Son bec était en or et les diamants de ses plumes brillaient au soleil. On tournait une petite clé en argent sur le côté et il se mettait à chanter comme le vrai rossignol. Fou de joie, l'empereur sonna la clochette qui ne le quittait jamais et le grand conseiller et tous les courtisans du palais accoururent aux ordres de sa majesté. « Regardez le beau cadeau que m'a envoyé l'empereur du Japon! Nous allons faire chanter nos deux rossignols ensemble !» Il remonta l'oiseau mécanique et demanda au vrai rossignol de chanter en même temps que lui. Malheureusement, les deux oiseaux ne chantaient pas sur le même ton. Le rossignol chantait selon son inspiration, alors que l'autre obéissait à la mécanique. « Arrêtez, arrêtez ce tintamarre !» hurla l'empereur. Le petit rossignol se tut immédiatement, mais son frère mécanique continua à chanter inlassablement. Chacun fut tellement étonné par cet oiseau qui n'arrêtait pas de chanter que personne ne remarqua que le vrai rossignol s'était envolé. « Écoutons maintenant la voix du vrai rossignol !» dit l'empereur en se tournant vers la cage en or. Mais la cage était vide. L'empereur fut très triste et très vexé que le rossignol se soit enfui. Et il le bannit de son royaume. Après tout, un oiseau mécanique, c'est beaucoup mieux. Il n'est jamais fatigué, il n'a pas besoin de se promener. Et il est bien plus joli et bien plus précieux. Le grand conseiller et les courtisans furent du même avis que l'empereur. Et l'oiseau mécanique occupa bientôt la place la plus importante dans la vie de l'empereur. Une année passa. L'empereur, son grand conseiller, les courtisans et tous les habitants du royaume avaient oublié le vrai rossignol. On avait installé le jouet à côté du lit de l'empereur et chaque nuit, l'empereur s'endormait en écoutant chanter l'oiseau mécanique. Il finit par connaître la mélodie par cœur et par la fredonner en même temps que l'oiseau. Or, un soir, tandis que l'empereur s'assoupissait, il entendit un grand crouic. Quelque chose s'était cassé à l'intérieur de l'oiseau et la musique s'arrêta.
à toutes les mauvaises choses qu'il avait faites dans sa vie. Il avait très peur. La lune éclairait le jouet mécanique posé à côté de son lit. « Chante, bel oiseau, ton chant arrêtera mes cauchemars !» Mais l'oiseau mécanique restait silencieux. Soudain, l'empereur aperçut, sur le rebord de la fenêtre, le petit rossignol de la forêt. « Majesté, les marins m'ont appris que tu étais très malade et que tu souffrais beaucoup. Que puis-je faire pour toi ?»« Je t'en prie, petit rossignol, toi seul peux me rendre la vie. C'est ton chant qui est le plus beau, parce qu'il vient de ton cœur. Chante pour moi, chante un de tes chants merveilleux. » Et le rossignol chanta. L'empereur retrouva aussitôt ses forces. Le rossignol chanta encore et, comme par miracle, la maladie et les cauchemars de l'empereur disparurent. « Petit rossignol, tu m'as sauvé la vie. Je veux que tu restes avec moi pour toujours, » dit l'empereur au rossignol. « Majesté, je ne peux pas accepter. Je veux rester libre et chanter pour les marins et les voyageurs dans la forêt profonde, au bord de la mer. Mais tu sais, quand tu auras besoin de moi, quand tu voudras que je chante pour toi, tu n'auras qu'à m'appeler et je viendrai. »« Tu as raison, » dit faiblement l'empereur. Le rossignol vint alors se poser sur le doigt de l'empereur de Chine et se remit à chanter.